أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, nikmat sehat, afiat, umur yang panjang, serta diberikannya kita barataan taufik, hidayah, serta pertolongannya yang banyak. Kembali kita berhadir bisa di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala pula senantiasa beri kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita barataan dipanjangkannya umur oleh Allah dalam taat ibadah kepada-Nya, dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Masih rukun iman yang kelima, percaya pada hari kiamat dengan segala hal ehwalnya. Jadi ada keyakinan kita yang mana wajib kita benarakan adanya hari kiamat semalam. Yang hari kiamat itu pasti akan terjadi. Dan pula kita yakini akan segala hal ehwalnya hari kiamat. Nah, jadi apa-apa nang terkandung di dalam kata-kata hari kiamat itu seumpama jar sidin adalah mahsyar. Nah, atau jar kita padang mahsyar. Nah, oke. Yang mana semalam sudah kita bahas, di padang mahsyar itulah takumpul kaina seluruh umat manusia, mulai nang pertama diciptakan Allah sampai terakhir dikumpulkan oleh Allah, namanya padang mahsyar tadi. Nah, ya wajib kita yakini itu. Wajib kita benarakan. Kita pacangan menemui, menempuh ngarannya perjalanan di akhirat, padang mahsyar kaina. Nah, jadi panjang perjalanan kita itu. Ialah inggih kada cuma hanya di dunia. Inggih bahkan kita di dunia ini ngarannya hanya, apa, hanya di tengah perjalanan. Karena masih banyak lagi imbah di dunia perjalanan nang kita tampuh. Di dunia ini mungkin salah satu perjalanannya aja, karena yang pertama ada ngarannya alam roh, kita jalani sudah. Ada ngarannya alam rahim, dalam perut mama, kita jalani sudah. Nah, kemudian ini dunia. Ambah dunia ini banyak kaina, yaitu ngarannya perkara-perkara hari kiamat kaina. Nah, masih ada perjalanan ngarannya padang mahsyar contohnya. Nah, kita yakini, kita menemui kaina barataan. Nah, sudah, kemudian lagi napa selain padang mahsyar nang wajib kita yakini dan kita benarakan adanya sirat. Nah, ujar kita adalah titian. Nah, lah titian siratal mustaqim. Nah, ini. Yang mana sifatnya itu di kitab diceritakan bahwasanya titian siratal mustaqim itu mempunyai tiga sifat jalan. Ada naik, ada mendatar, dan ada turun. Itu jembatannya. Kadang kaya jembatan kita pang. Ya lah, inggih. Kalau pang kaya jembatan napa misalnya? Inggih kada. Nah, jadi ada rupa-rupanya. Nah, naiknya apa? Itu diriwayatkan selama 1000 tahun. Kemudian mendatarnya sama 1000 tahun dan menurunnya 1000 tahun. Itu asal dulu dijadikan Allah demikian. Lah, inggih, itu asalnya demikian dulu. Inggih, yang mana diciptakan Allah daripada, ada mengatakan bulu mata malaikatnya Malik, yang mana disifatkan lagi napa, lebih tajam dari pedang, lebih tipis daripada helai rambut. Itu titiannya. Itu sifatnya adalah. Adapun hal ehwal keadaan hambanya Allah nang batiti di sana, itu tergantung amalnya pulang. Itulah, tergantung amalnya. Yalah, inggih, ada kaina nang secepat kilat menyambar. Ada nang secepat macam kaya buraq. Jadi inggih, nang di hadis Nabi itu adalah, inggih, napa jar Nabi, "Wa yamurru ala sirati kal buraq." Inggih, ada kaina Allah Ta'ala jadiakan hambanya Allah ketika melalui siratal mustaqim cepat nang kaya buraq. Napa buraq tu, napa cepatnya? Kalau kita kisah Isra Mi'raj, cepatnya adalah secepat kilat menyambar, sejauh mata memandang langkahnya. Nah, itu buraq tadi. Nah, secepat itu. Nah, inggih, dalam hadis Nabi, siapa nang wa yamurru ala sirati kal buraq, siapa garang? Jelas adalah orang nang memelihara salat lima waktu. Nah, itu. Nah, inggih, karena jelas sudah orang nang memelihara salat lima waktu itu adalah orang yang pacangan selamat. Nah, ialah pacangan selamat. Bahkan bukan hanya itu. Orang yang Allah Ta'ala berikan kemuliaan bagi orang yang memelihara sembahyang lima waktu, sesuai dengan hadisnya Rasulullah, "Man hafadha ala salati akramallahu ta'ala bi khamsi khisalin." Orang yang senantiasa memelihara sembahyangnya lima waktu tadi, Allah Ta'ala akan berikan kemuliaan baginya dengan lima macam kemuliaan. Nah, kita baca aja. Satu, yurfa'u anhu dhaiqul aishi. Allah Ta'ala akan diangkat daripadanya akan kesempitan hidupnya. Akan kesempitan hidupnya. Jadi ketika hidup seseorangnya nang senantiasa sembahyangnya dijaga, kada akan pernah merasa sempit hidupnya. Lah, inggih. Maksud merasa sempit itu napa? Hatinya merasa kada cukup tarus. Itu sempit ngarannya. Ya lah, jadi hati, kembalinya ke hati. Lah, jadi kalaunya hatinya merasa senang, merasa bahagia, merasa cukup, itu ngarannya luas. Itu luas ngarannya. Ya lah, inggih, mun sempit tu merasa kada cukup. Ya lah, inggih, merasa belum bagus. Nah, itu ngarannya sempit. Nah, jadi orang nang memelihara sembahyang, insya Allah hatinya selalu tenang diberikan Allah. Nah, baik kena memang diberikan Tuhan kesenangan nang banyak bisa, atau diberikan Tuhan hatinya memang senang terus, biarpun hidupnya seadanya bisa jua. Nah, ya, lebih bisa jua. Atau tadi memang diberikan Tuhan kesenangan nang banyak. Ya lah, awak sihat, ya lah, inggih, harta banyak dan sebagainya. Lalu apa? Tenang hatinya bisa jua. Napa? Berkat inya memelihara sembahyang lima waktu. Kemudian apa lagi? Wa yurfa'u adzabul qabri, Allah Ta'ala angkat daripada azab kubur. Nyaman di kubur. Nah, lah. Wa yu'tiyahullahu kitabahu biyaminih, yang ketiga Allah Ta'ala akan berikan akan catatan amalnya, menerima biyaminihi, dengan tangan kanannya. Nah, ciri bauntung jua tak. Inggih, di akhirat kena ada penyerahan ngarannya amal catatan kita. Nah, ada amal penyerahan tadi ketika kita menerimanya dengan tangan kanan, ciri itu napa? Bauntung. Ciri selamat. Amun menerimanya lawan tangan kiri, bahkan ada nang menerimanya dengan tangan kiri menembus dadanya, itu ciri pacangan celaka. Nah, ada jua kaina. Nah, inggih, wa yu'tiyahullahu kitabah biyaminih. Wa yamurru 'alas sirati kal buraq. Nah, ini tadi, dan melaluinya kaina titian sirat mustaqim seperti buraq, uma nyamannya, capat banar. Ya lah, inggih, capat, capat banar. Nah, inggih. Wa yadkhulul jannata bighairi hisab, dan masuk ke dalam surga dengan ketiadaan hisab. Nah, jadi penting ya lah, inggih, penting sembahyang kita jaga ya lah. Nah, inggih, jangan sampai kita lalai dengan sembahyang yang lima itu nyatanya dola. Nah, inggih, kembali. Jadi kita yakini kembali ada namanya titian siratal mustaqim yang kita akan melalui barataan. Dalam riwayat, yang pertama melalui sirat titian tersebut adalah Rasulullah dan para umatnya. Nah, itu pamulaan kena. Berarti siapa? Kita. Ya lah, inggih. Mudahan jangan lapas dari rombongan Rasulullah nih, mudahan. Ya lah, inggih, mudahan jangan lapas, artinya tetap kita di bendera Rasulullah. Karena mulai di padang mahsyar tadi kita kembali. Mulai di padang mahsyar sudah itu ada, ya lah, inggih, sudah kumpulan yang mana Rasulullah akan memberikan syafaatnya, ada sudah. Nah, inggih, mulai di situ sudah ada tanda-tanda keselamatan. Mulai di padang mahsyar sudah surga itu sudah kaciuman. Nah, kaya itu. Lah, mulai di padang mahsyar sudah itu ada sudah Rasulullah mahiritnya. Nah, sampai ke titian sirat mustaqim kaina di titian tersebut pun pula kaina Rasulullah lah yang paling awal manitii dan umatnya Rasulullah. Ya. Lah, pamulaan kaina kita nih. Nah, ya lah, inggih. Titian siratal mustaqim tadi. Kemudian apalagi perkara hari kiamat tadi, apalagi ada dan mizan. Napa mizan tu? Timbangan. Nah, inggih, timbangan. Nah, di kitab itu timbangan nang pacangan ada di akhir tu kaya timbangan nang memiliki dua tangkai. Memiliki dua tangkai. Oh ya, umpamakan kaya timbangan amas bahari lah. Nah, ada tangkainya dua ya lah. Nah, kan kaya itu bawadah ya lah. Nah, macam itu. Nah, inggih, barangkali macam itulah nang ngaran mizan tadi ada, harus kita yakini. Yang mana tiap-tiap kita hambanya Allah, kita tiap-tiap manusia pacangan ada ngarannya penimbangan amal. Ya lah, inggih. Di sini pun ada jua ketentuan. Amun barat amal kebaikan, pacangan selamat. Amunnya barat amal nang kada baik, pacangan celaka. Mizan tu kaina tah. Nah, ya lah, inggih. Riwayat yang menimbang siapa? Malaikat Jibril. Itu riwayatnya ada tambahan lah. Jadi malaikat Jibril masih ada tugasnya. Nah, ya lagi kalau di dunia tugasnya menyampaikan wahyu. Selepas Rasulullah kada ada lagi, kada ada lagi wahyu yang disampaikan. Apalagi balum pensiun. Ya, balum ampih lagi gawiannya napa? Hari kiamat apa, menjaga timbangan Allah. Nah, inggih, napa tadi? Mizan tadi. Nah, barataan ditimbang kaina kita. Inggih, banyak nang manfaat kah, banyak nang ibadah kah, kan itu sabarataan kaina tahu di sana. Nah, inggih, sabarataan kaina nyata di sana. Kada kawa lagi nang mancurang-curangi. Kada kawa lagi bahasa kitanya mangilak-ngilak, inggih, memberikan alasan dan sebagainya. Amun di dunia masih aja kawa. Ya lah, inggihnya pina handak bujur, biarpun salah, kawa aja. Nah, inggih, ya lah, banyaki duitnya, bujur aja tuh. Ya lah, inggih, kan itu di dunia, kawa aja mizan di dunia tuh, timbangan di dunia tuh kurang lebih aja. Ya lah, inggih, cuma amun sudah di akhirat kada kawa lagi. Malaikat kada tahu di duit. Ya lah, inggih, malaikat kada tahu di pamor. Nah, lo pamornya kuat, malaikat gair, kada bagairan lagi malaikat. Nah, ya lagi di akhirat pang. Yaumun la yanfa'u malun wala banun. Ya lah, inggih, harta kada baguna lagi, keluarga kada baguna lagi, siapa? Hari kiamat itu. Nah, inggih, termasuk mizan tadi. Nah, di sinilah ada cerita riwayat bahwasanya di ketika kita ini umatnya Rasulullah menempuh jalan akhirat, lalu terdapat mizan, itu Rasulullah senantiasa memberikan pertolongan. Nah, ini. Rasulullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu senantiasa di sisi timbangan. Maapa beliau menyaksikan tiap-tiap umatnya nang ditimbang. Nah, disaksikan oleh Rasulullah. Karena datang seorang umatnya Rasulullah ditimbang amalnya. Bila mana didapati Rasulullah umatnya amalnya kurang bagus, lebih berat amal nang kada baiknya, Rasulullah langsung haja bertindak. Kada maliatakan. Inggih, napa Allah, apa Rasulullah bantu akan umatnya tadi. Inggih, yang mana kadang-kadang diberikan Rasulullah dalam timbangan nang bagus tadi supaya lebih barat, diandaki Rasulullah utasnya nang mulia, babarat pulang. Inggih, kaina ada pulang umat nang lain pulang sama demikian, amal baiknya kada banyak, dibarati Rasulullah pulang lawan surbannya. Nah, banyak pang. Kenapa tadi? Yang jelas sudah niatnya Rasulullah handak manyalamatakan umat barataan. Jadi umatnya Rasulullah nang luar biasa karena kasih sayangnya Rasulullah sampai di sana senantiasa dibantu oleh beliau. Nah, ini nang kita himungnya kaleh. Inggih, ini pang nang kita untungnya nang banyak menjadikan cemburu para nabi. Jangankan umat bahari, nabinya pun cemburu lawan kita. Inggih. Inggih, Nabi apa? Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Lagi banyak nabi-nabi nang handak, nang cemburu lawan umat Nabi Muhammad. Inggih, Nabi Isa termasuk. Nah, bahkan mereka itu minta jadi umat Nabi. Bahkan mereka handak melepas titel kenabiannya, melepas titel kerasulannya, asal mendapat titel menjadi umat Nabi Muhammad. Nah, kenapa, Mak? Kenapa? Karena mereka tahu keunggulan kemuliaan umat Nabi Muhammad. Tahu banar. Ada kita nih kada merasa, nah, padahal luar biasa kalau kita bandingakan lawan umat bahari. Umat Rasulullah dasar nyata diunggulakan Allah. Inggih, dasar nyata dilebihakan daripada yang lain. Jelas. Kalau umat-umat bahari, ya lah, inggih, amun manggawi dosa, bataubat, lawas haja ditarima. Inggih, bahkan Nabi Adam, inggih, Nabi, Rasul manggawi dosa langsung lah diterima ketika sudah di dunia, kada, lawas haja diterima. Nah, inggih, adapun umat Rasulullah manggawi dosa hari ini, hari ini jua bataubat, hari ini jua diampuni Allah. Kan hebatnya. Umat bahari mun manggawi dosa pasti katahuan karena batulisan di dahinya gawian dosa tadi. Nah, wahini pang kadada lagi. Nah, itu semata-mata karena umat Nabi Muhammad barataan. Nah, jadi sandarannya lawan Nabi Muhammad. Jadi untung, jangankan di dunia sampai ke akhirat untung luar biasa. Contoh sederhana tadi napa? Ketika mizan, Rasulullah senantiasa memberikan umatnya pertolongan, senantiasa memberikan keselamatan lawan umatnya bila mana umatnya pacangan celaka. Nah, inilah nang pada ketika itu ujar Jibril, "Wahai Allah, lapor. Ya Allah, ya Rabb, ini kayapa nah kalakuan kekasihmu Muhammad, senantiasa membantu umatnya ketika dalam timbangan. Bila mana timbangannya kebaikannya lemah, kebaikannya kada, lebih berat kejahatannya, Muhammad senantiasa memberikan pertolongan lalu menjadi selamat." Lapor lawan Allah Jibril. Nah, ujar Allah manyahuti, "Wahai Jibril, aku terserah kekasihku Muhammad." Nah, lah. Tasarah Muhammad haja, nah, kaya itu istilahnya. Tasarah Nabi Muhammad haja, handak kayapakah itu biar aja sudah. Nah, nyala inggih, masya Allah. Leh, masya Allah, itu pang sudah. Leh, inggih kadada pang. Inggih, nabi-nabi bahari itu kadada nang kaya nabi kita. Kalau ada ngarannya rasul, wajib kita kanal ada 25. Kemudian nang 25 nang paling sabar ada ngarannya balima ulul azmi ngarannya. Nang balima ni pulang siapa nang unggul? Yaitu Nabi kita Muhammad. Jadi wajar lah. Penyayangnya, pemaafnya, penyabarnya siapa? Nabi kita Muhammad. Nah, umatnya kayapakah? Inggih tetap haja dipandangnya, disayanginya. Bahkan ya lah, inggih kalau kita memandang syafaatnya nang akan datang tah. Napa jar Rasulullah? "Syafaati min ahlil kabair." Pertolonganku kaina bagi siapa? Bagi umatku nang banyak dosa-dosa besar. Ha? Makin diperhatiakan Rasulullah, artinya ini kita membuktiakan, artinya Rasulullah itu kasih sayang lawan kita. Bukan kita pang bahasa kita nyaman haja baisian Nabi Muhammad ya, lalu menggawi dosa, kada, itu kada syukur ngarannya. Nah, jadi kita kalau nya tahu kaini pang nah Rasulullah, kadada nabi nang kaya macam Rasulullah. Ujar Nabiullah Lut sudah ketika umatnya Nabiullah Lut macam-macam gawian, di antaranya napa? Liwat, artinya napa? Lakian sama lakian. Ya leh, inggih. Nah, banyak gawiannya macam itu Nabiullah Lut itu umatnya. Aja Nabiullah Lut sudah binasaakan haja sudah. Nah, ya leh. Matian barataan. Nabiullah Nuh tuhuk sudah mambari dakwah nih lawan umat nih. Soalnya berapa ikung ada nang baiman, berapa ratus tahun, berapa puluh tahun sudah mambawai supaya baiman nih. Manang baimanan, malahan ada apa, anak saurang, bini saurang nang Kan'an, ngarannya Kan'an, itu anak Nabi Nuh pun kada baiman jua. Han, amunnya urang ti kurang labih. Urang kurang labih kada katuju, urang kurang labih kada baiman, ini anak saurang kada baiman. Jar Nabiullah Nuh, aja sudah Allah Ta'ala, tinggal makan haja sudah. Han, tinggal makan Tuhan, matian pulang. Han, itu umat-umat bahari kaya apa? Nabi-nabinya kaya itu. Artinya apa? Bukan nabi-nabi nang bahari kada baik, cuma sabarnya lebih nabi kita lagi. Nabi kita ditukun oleh bubuhan penduduk Taif. Nah, ya lah, inggih, ditukuni, ditawaki, bahkan badarah tumit Nabi. Ya lah, inggih, ditawaki. Lapor Jibril. Ujar Jibril, aja sudah. Inggih, kita binasaakan haja. Inggih, kita balik haja, kita timpaan haja gunung-gunung nang ganal ni sudah, buhan penduduk Taif ni. Jangan, jar Rasulullah, jangan. Inggih, jangan. Kanapa garang? Karena, jar Rasulullah, karena mereka kada tahu, itu haja. Nah, lele, inggih. Karena mereka kada tahu. Jangan diapai, jar Rasulullah. Itu Rasulullah tu lah. Masya Allah. Nah, jadi kita bangga, pertama bangga baisian Nabi Muhammad. Yang kemudian kita yang kedua syukur baisian Nabi Muhammad. Nah, mudahan ya sampai ka akhirat kita nih. Ya leh, macamnya syukurnya tah. Nah, bangga banar lah Nabi kita paling hebat bangganya. Ya leh, inggih, kemudian kita syukurnya tang dipilih Allah. Yang kayanya kita pikirakan, kita ingat-ingatakan, kadada pernah rasanya minta lawan Allah di alam arwah, "Ya Allah, jadiakan ulun umat Nabi Muhammad," asa kada pernah. Ya leh, inggih, cuma Allah Ta'ala takdirkan kita menjadi umat Nabi Muhammad, uma untungnya. Kita nih lah amunnya minta sesuatu dibari urang, ya itu pang sudah harganya karena minta pang. Kita minta sesuatu kan, ini apa, apa ngarannya, penghargaan di hati kita nih, himung di hati kita nih, kita minta lawan urang. Kita minta apakah? Minta wadai diberi urang. Kaya itu pang himungnya, napa himungnya? Ya nyaman makan. Ya leh, inggih, himungnya ya syukur kalau diberi urang. Kaya pembandingannya himung kada minta cuma dibari urang, uma himungnya. Ya lah, dibari urang cuma kada minta. Walhal saurang parlu. Saurang parlu. Inggih, cuma pas dibari urang, uma himungnya, masya Allah. Di hati kita lagi pas kada sing barasan. Tang datang tok tok tok, nah baras hanyar, uma himungnya. Kan kaya itu modelnya tah. Pas banar. Nah, ya leh, inggih, mana pas kada babaras pulang. Nah, inggih, maka akan pamakan pulang, makinnya himung. Nah, ya leh, inggih, tuh. Supaya tambah syukur kita nih lawan Allah. Allah luar biasa memberikan nikmat lawan kita menjadi umat Nabi Muhammad. Pantas hajalah. Pantas banar ujar ulama, tiga nikmat Allah nang paling besar nang wajib kita syukuri. Satu, nikmat iman. Alhamdulillah baiman. Nikmat Islam, baagama agama Islam. Nang katiga, menjadi umat Nabi Muhammad. Itu paling ganal nang wajib kita syukuri. Ya, itu wajib kita syukuri. Kenapa sampai ke akhirat itu bauntungnya, sampai ke akhirat lah. Nah, tinggal lagi kita ini napa lawan Nabi kita macam apa? Itu aja lagi lah. Lawan Nabi kita nih macam apa? Perhatian. Kalau Nabi kita Muhammad jelas sayang lawan kita. Jelas itu kadada karaguan lagi. Inggih, jelas sayang lawan kita, perhatian lawan kita, itu jelas kadada karaguan. Nah, tinggal lagi nang dipertanyakan kita. Mangganang jua kah lawan Nabi? Rancak jua ah manguya Nabi? Rancak jua kah bakumpul lawan Nabi? Arti mang bakumpul lawan Nabi tu majelis-majelis kebaikan tu majelis Rasulullah sebenarnya. Majelis ilmu, majelis salawat, majelis zikir. Siapa garang nang manyuruh? Rasulullah. Berarti majelis Rasulullah itu bakumpul lawan Nabi artinya. Nggih. Nah, damitu pang lagi itu pertanyaannya tah. Supaya jangan sampai kata-katanya cintanya Nabi, perhatiannya Nabi bertepuk sebelah tangan. Nabi haja, jangan, kita harus jua. Walaupun kita ini kada sebanding lawan cintanya Nabi, lawan kita kada sebanding. Kadada cintanya Nabi lawan umat melebihi cintanya Nabi lawan keluarga. Inggih. Nabi lawan Fatimah lebih cinta lagi umat tadi. Itu Rasulullah tah. Ya lah inggih, nang bila mana Rasulullah itu nyaman, pasti kaganangan umat. Inggih nyaman apa aja, inggih nang sampai-sampai handak naik kendaraan Buraq. Jar Jibril, naiki Rasulullah ini kendaraan kam bagus banar dari surga, nyata ai bagus dari surga. Madihin surga nih bagus ya Allah. Inggih. Naiki Rasulullah ai, kada hakun Rasulullah. Minta dulu Rasulullah, jar Rasulullah, aja aku naik kendaraan ini, asal kaina umatku di akhirat bakandaraan macam ini jua, Jibril ai. Hakun lah. Jar Jibril, aja, oke aja, kada apa. Hanyar naik. Nah, artinya apa? Senantiasa ingat lawan umat. Nah, jadi sayang luar biasa, berkorban lawan umat luar biasa pulang. Inggih. Nabi itu kalau disakiti badannya, disakiti awaknya, kada sarik. Cuma munnya umatnya nang pacangan sakit, wah. Ya lah inggih, luar biasa perhatiannya. Nang sampai-sampai napa Rasulullah sampai nang akhir hayatnya. Akhir hayatnya Rasulullah itu napa ketika handak diambil nyawanya, merasakan akan sakitnya dicabut nyawa, komplain lawan Azrail. Wahai Azrail, macam inikah ikam mencabut nyawa manusia? Ujar Rasulullah. Ujar Azrail menjawab, wahai Rasulullah, wahai kekasihnya Allah, ini cara adalah nang paling lembut sudah nang aku lakuakan lawan pian. Artinya kalau nang orang lain selain pian ya Rasulullah lebih bersangatan daripada ini. Tetap jar Rasulullah masih ada rasa sakitnya. Nah. Lalu napa Rasulullah minta, kalau macam ini rasa sakitnya, wahai Azrail, aku minta kepada Allah, mudah-mudahan rasa sakit yang ada lawan umatku nanti dicabut nyawa, kumpulakan, biar aku nang merasaakannya. Masya Allah. Itu Nabi Muhammad. Nah, kaya apa sayangnya lawan umat? Ya lah, ini kaya apa cintanya lawan umat? Nah, mudahan kita rancak mangganang Rasulullah jua lah. Nah, mudahan kita cinta jua lawan Rasulullah. Mudahan jangan sampai Rasulullah apa cintanya kada terbalas, perhatiannya kada terbalas. Nah, jadi kita tinggal kita lagi lawan Nabi kita Muhammad tadi. Nah, kembali. Nah, lalu ada tadi perkara mizan tadi. Nah, yang mana di antara kasih sayangnya Rasulullah pada ketika mizan penimbangan itu Rasulullah senantiasa berada di sisinya. Nah, inggih. Nah, terus kemudian lagi ada namanya syafaat. Nah, itu perkara hari kiamat jua ada namanya syafaat. Jelas nang penghulu segala syafaat, nang pertama kawa memberikan pertolongan di hari kiamat, jelas Nabi kita Muhammad, hanyar nang lain-lain. Eta. Inggih hanyar nang lain-lain, nang riwayatnya napa? Ketika Rasulullah, ketika para umat di padang mahsyar handak minta pertolongan, tapikir umat nih, coba pang kita minta pertolongan lawan Abul Basyar, lawan abahnya manusia Nabi Adam nih, kita nih manusia, tapikir di apa di hati, kita datangi Nabi Adam am. Minta syafaat Nabi Adam nya pamulaan manusia nih. Datang lawan Nabi Adam, wahai Nabi Allah Adam, minta syafaat kami nah, kami ini manusia, ini kami ini anak cucu pian nah Nabi Adam ai, minta syafaat pang pertolongan. Inggih, lalu jar Nabi Allah Adam napa? Aku kada kawa memberi pertolongan lagi. Napa alasannya? Aku bisa jua mau apa menggawi kata-katanya kesalahan. Aku pernah dilarang oleh Allah mendekati, apalagi memakan buah khuldi. Cuma aku langgar. Itulah kesalahanku. Nah, cuma ini kita satu pihak jangan memandang kesalahan Nabi Adam lah. Karena Nabi itu, Rasul itu sama apa, seluruhnya itu maksum, dipelihara oleh Allah. Lalu kesalahan yang terjadi memang dihendaki Allah. Nah, kayak itu lah. Inggih, bahkan ada ulama yang mengatakan demikian. Nabi Adam ingin memakan buah khuldi itu sesuatu yang mulia, bukan kesalahan. Kenapa dipandangnya dengan makan buah khuldi? Adanya jahirnya Nabi Muhammad. Jakanya di surga, di surga tuh kada beranak lagi. Lah, inggih, di surga tuh kalau pang beranakan di surga tuh kada lagi. Inggih, kalau menjadi, artinya di surga tuh bagus-bagus karena orangnya, kada nang kada bagusnya, kada nang maksiatnya lagi. Apa gunanya ada Nabi Muhammad, bagus aja barataan. Nah, ya Allah, apa gunanya Nabi Muhammad sagan menyampaikan risalah, agar menyampaikan tauhid dan sebagainya, amun di surga aja barataan sudah manusianya, kan macam itu. Lalu turun ke dunia Nabi Adam sebab makan buah khuldi. Ujar ulama, jakanya aku Nabi Adam bukan termakan, malahan ku makan buah khuldi. Nah, kenapa tadi? Karena memandang jahir Nabi Muhammad. Sebab kan di dunia nah baranakan, di dunia ada nang maksiat, ada nang apa, nang beribadah. Nah, lalu ada ngarannya Rasul, terus Rasul-Rasul sampai Nabi kita Muhammad. Nah, jadi satu pihak kita pandang macam itulah. Jangankan di pihak, bah, ini gawian Nabi Adam aja nih, jakanya kada jar kita di surga aja barataan, jangan. Nah, inggih. Nabi Adam. Sudah kada kawa jar Nabi Adam, terus inggih ada pulang mencari kaingatan pulang, ada ngarannya abahnya agama. Siapa abahnya agama? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Itu abahnya agama. Arti abahnya agama itu banyak agama kita, agama kita, syariat Nabi kita Muhammad banyak memakai syariat Nabi Ibrahim, banyak. Basupit, bakurban, ya, bahaji, itu syariat Nabi Ibrahim udah mulai baharian gitu nah. Nah, dipakai terus lawan Nabi kita. Nah, inggih. Jar Nabi Ibrahim, aku kada kawa jua memberi syafaat lawan buhan kam. Kenapa? Aku pun pernah jua menggawi kesalahan. Kenapa kesalahan? Ujar Nabi Ibrahim nih, kesalahannya napa? Pernah aku, apa, pernah aku babohong, badusta. Pada ketika aku merubuh berhala-berhala di sisi Ka'bah Baitullah, aku rubuh barataan. Inggih. Kutinggal sabuting berhala sesembahan buhannya nang paling ganal. Saraya aku sangkutakan kapaknya di pohon gulu. Nah, kutinggal sabuting nang ganal, kuandak di pohon gulu, pohon gulu nang patung tadi. Inggih, lalu napa? Karena zamannya raja nang kafir, Raja Namrud ngarannya, datang. Ya leh, inggih. Takuni, "Ibrahim, siapa nang mahancurakan sesembahan kami nah? Inggih, berhala-berhala kami, siapa nang mahancurakannya?" Ujar Nabi Ibrahim menyambat, "Itu nah yang paling besar." Nah, itu. Inggih. Kan pemahaman kita memadahakan patung itu nang mahancurnya. Kan badusta nih. Inggih, padahal jakanya di apa, diuraiakan kata-katanya tuh, apalagi bubuhan Halabiun maartiakan makin paham itu. Artinya itu nang paling ganal, bukan itu nang mahancurakan, kada, itu nang paling ganal, ini nang paling ganal ditinggal Nabi Ibrahim. Jadi buhan Halabiun tuh bisa Ibrahimiyah jua, siapa tuh? Buhan Nabi Ibrahim banyak lah. Kenapa bisa banar bapandir? Walaupun kata-katanya inggih kaya tarwiyah ngarannya, ada panjang lagi pahamannya kaya itu nah. Kada tingkat situ aja kada. Nah, ya lah inggih. Cuma dapat tetap dianggap itu badusta. Nah, kaya itu lah inggih. Ya, ini sahutan bubuhan Raja Namrud, kada mungkin Ibrahim ai. Inggih, itu patung mahancurakan nang banyak nang hancuran ini kada mungkin. Inggih, ikam tuh badusta. Jar Nabi Ibrahim menjawab, "Kenapa jadi kada mungkin? Karena patung itu, jar buhannya, kada bisa bagarak, kada bisa maapa-apa, jauh bagarak, apalagi mahancurakan nang lain, kada mungkin Ibrahim ai." Nah, jar Nabi Ibrahim, "Bujur jar kam tu. Inggih, patung itu kada bagarak, kada baisian kakuasaan. Pertanyaannya, kenapa kau sembah? Lah, kekuasaannya kadada, bagaraknya kadada, kadada napa-napa, cuma disembah, kalah banar. Makin sarik, kaya urang kalah, udah sarik tadahulu, inggih, ditumpalak urang pulang makin sarikan, lalu dibanam Nabi Ibrahim, itu kisahnya tah. Nah, inggih. Nah, sudah bajalan pulang manusia nih, inggih. Ada pulang kita bajalan lawan siapa? Lawan Nabiullah Isa. Tapikir pulang Nabi Isa nih. Nah, inggih, sampai lawan Nabi Isa, jar Nabi Isa, "Aku kada kawa jua. Kenapa garang kesalahanku?" jar Nabi Isa. "Aku banyak disembah urang, dianggap urang menjadi Tuhan. Itu kesalahanku." Nah, ya lah inggih, banyak urang manyembah aku menjadi Tuhan. Ya, ringkasnya sampai kepada Nabi kita Muhammad. Lah inggih, syafaati, lah inggih. Jar Nabi napa? Aku, ana min ahli syafa'ah. Aku nang kawa memberi syafaat, jar Nabi. Jadi Nabi kita lah yang pertama dulu memberikan syafaat, hanyar nang lain. Nah, inggih nang apa? Al-anbiya, summal ulama, summas syuhada. Nah, ada tiga macam jar Nabi nang kawa memberi syafaat kan para nabi, khususnya Nabi kita Muhammad khususnya. Yang kedua napa? Para ulama itu memberikan syafaat jua. Ya lah inggih. Jadi ulama ini termasuk wasilah. Nah, inggih arti wasilah itu perantara kita lawan Nabi bisa. Nah, inggih itu jadi ulama ini termasuk daripada nang kawa memberikan pertolongan kaina. Bahkan ada ulama nang titelnya tinggi, pangkatnya tinggi, kawa memberikan syafaat bagi umatnya Rasulullah nang banyak. Ya lah, iya nang kaingatan kita. Nang jar guru Abah, apa jar guru Zuhdi jua. Ya lah inggih, mapa ngarannya manganang Abah Guru Sakumpul, mamadahakan pangkatnya nang ganal tadi. Pangkatnya nang tinggi tadi. Saking tingginya, saking pangkatnya besarnya napa, insya Allah jasin kita Kalsel ni selamat. Inggih, ia mengisahakan jar Guru Zuhdi napa, Kalsel itu jar Abah Guru Sakumpul, Kalsel kalian selamat. Nah, yalah Kalsel kalian selamat. Artinya bukan nang Kalting tu kalian apa, kada, pokoknya Kalsel ini apa, syukur lawan Kalsel nih hidup di Kalsel. Kenapa garang? Karena kepanjangannya kalian selamat. Nah, bahkan Martapura bahari ada jua kepanjangannya. Mari umat Rasulullah bertakwa. Nah, itu artinya tuh lah. Inggih, ada jua. Nah, lalu jar Abah Guru Zuhdi, ketika itu aku meyakini Abah Guru Sakumpul itu ketika mengucapkan Kalsel kalian selamat itu bukan candaan. Itu adalah doa. Karena pangkat beliau bukan kada mungkin sakalselan selamat berkat Abah Guru Sakumpul. Bukan kada mungkin. Kenapa? Karena ada kaina ulama, aulia Allah nang pangkatnya besar memang kawa macam itu. Nah, ya lah inggih. Kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani jua. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani tuh nang sampai-sampai handak memberikan syafaat. Inya pernah lah inggih sakadukan lawan aku, kada pernah. Pernah lah inggih baisian kawan nang patuh lawan aku, kada pernah. Pernah lah, jaka bahasa kitanya, inggih malihat aku, kada pernah. Kada pernah. Lalu apa, Syekh Abdul Qadir handak memberikan syafaat nih. Aneh memberikan syafaat nang urang disiksa dalam kubur nih. Inggih, jadi ditakoni, ada hubungan lawan aku lah, Syekh Abdul Qadir Jailani nih. Pernahkah inya sakadudukan lawan takumpul? Kada pernah. Pernahkah inya apa melihat rupa aku? Kada pernah. Baisian kawan nang patuh lawan aku? Kada baisian kawan jua. Nah, cuma inya pernah inggih malihat napa, inggih malihat debu bekas kandaraan rombongan pian lalu. Nah, dahulu pian pernah lalu sarumbungan di apa, di kampung kami, dabunya tarabangan. Batakun inya, ini dabu bakas rombongan siapa? Lalu kami jawab, ini apa, dabu bakas rombongan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, itu pernah. Nah, lalu apa jar Syekh Abdul Qadir Jailani? Aja dengan sebab itulah kawa kuberikan syafaat. Nah, kan didoakan artinya tah. Nah, kan harus ada hubungan. Nah, apalagi kita lah. Inggih, syukur-syukur pernah badapat. Syukur-syukur pernah jua sakadudukan. Artinya kita pangajian umpatan bisa tah. Syukur-syukur, syukur-syukur kenal jua lawan sidin biar kada pernah umpat. Karena misalnya waktu itu lagi sesibukannya, cuma kenal lawan sidin. Ya lah inggih, kenapa jadi kenal? Ada kisah manakibnya, ada gambarnya, ada videonya, lalu kenal pun jua itu luar biasa syukurnya. Nah, apalagi satanah, sakalsel tadi. Nah, makin ai syukur. Nah, jadi kembali yang memberikan syafaat kaina napa, bisa para nabi, bisa para ulama, dan bisa para orang-orang nang mati syahid tadi. Nah, inggih. Nah, kemudian ada ngarannya Kausar. Nah, telaga Kausar kaina lah akan datang. Itu telaganya Nabi. Lah, telaganya Nabi yang mana andakannya di muka pintu surga. Nah, itu kan insya Allah lah akan datang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa berikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan pula kita barataan senantiasa Allah beri taufik hidayah serta ilmu yang manfaat dan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita berikan Allah iman yang sempurna, hidup beriman dan mati membawa iman, husnul khatimah. Mudah-mudahan kita barataan masuk surganya Allah bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma.